Maralas e ka magreklamu, uling ating kabaldugan ing darananan mung kasakitan. Akakit na ning Dios ing kapibabatan tamu. Akakit na ning Dios ing pamagsakripisyu tamu, pamagpursigi tamu mipalapit lub kaya. At potang magkasakit tamu, maniwala tamung atyu ya, kayabe taya, manantabe ya. Sana manatili tamung maniwala king alang anggang lugud na at lunus na kekatamu ngan. Amen. Talakad tamu. Ing Ginu pepakit ya kang San Pablo at ngana, e ka tatakut uling kayabe mu ku. Aduan ta ngeni king Ginu ing gawan na katamung ating kamalayan king dibinu nang presensya, at kapamilatan na niti makapakirake ta king keyang tula. Nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Dios, alang sigla ing aldo-aldo ming pamibie-bie, parati mung ulit-ulit-ulit ing daraptan mi. Bustan mung manakit keng tula kareti, antimo ing depatan mu kilub ding dakal a banua karin Nazaret. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung mapamakalulu, maimut kami, at e akalingwan ing kekeng sarili. Bustan mung akit mi ing tune tula ming pamayoyo mi karing aliwa, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung malugud, ing yatu mitmu ya karing taung danupan, karing taung atyu king kasakitan at mamamate. King keyalan dang palad, bustan mung abalu ra ing dibinung tula ning paintungul a paminyubling mebie. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung maligaya, magobra kami, balisa at panamdaman ing keyalan katahimikan. Ipagkalub mu sa kekami ing kapanatagan ning dibinu mung grasya, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Sinung mebie at kapilan man magaring Ginu, pasalan mu ring bie mi, ipakit me kekami ing dalan painturu king dibinung bie at tula, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, Malugud mu lang tanggapan ding yayain ning pamilya mu, ban king kasaupan ning pakalulu mu, e na ibat ing atyu na keya, at layun nang kamtan ing kalam alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun a miyain ya i Kristo ing Paskua mi, king pamidaun na king katawan na king altar ning krus, miyalilan lang ganap a sakripisyu ring ain ning matuang tipan, at king pamiyampang na keka king sarili na para king kaligtasan mi, ya mu kabud ing pari, ya mu naman ing altar, at ya mu rin ing kordero, ing ganap a sakripisyu. Inya sa at maglapo king tulang daralanan niting Paskua ring sablang tau king mabilug a yatu magsaya la, antimurin ding sablang upaya ampon anghel ning banua, daralit la king ligaya mu, alang tuknang ngamingan pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang bengi mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at piruri. Pirasu ne ing tinape, at dinuang ne iti karing disipulu na at ngana, Kunan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinuang ne iti karing disipulu na at ngana, Kunan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau ban keta ipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ning nuan a apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Keka ing kayarian, keka ing kayupayan, keka ing kaligayan, ngeni at kapilan man, O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang taya ing waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O maganakang Ibpa mi, ingatan mu la sana king alang anggang lugud mu ring inatbus mu. Ban ring sablang linigtas ning pamailasa ning Anak mu, ipaligayan la naman king pangasubli nang mebie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ita pu magdaun bulaklak king Birhen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, king Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, ume ko king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.